Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид Адыгьа-Хӏабльа район абзазагӏвчва дрынйатӏ, Сосрыкъва спорткомплекс анхащагьи адамба шӏыц аухвара шакӏвшауа тшахьиргӏвызытӏ. Нижний Новгород апны йакӏвшаз «Многонациональная Россия 2023» зхьзыз афорум анхара йалан «Алашара» абзихагӏвчва. Къарапагва апхьарта йынхауа «Пстӏацыра чкӏвын» зхьзу алагерь апны сынчӏва саби 30 тшпсы рщитӏ. Къарча-Черкес ахъада Рашид Темрезов хӏреспублика районква рбзазагӏвчва дрынйитӏ. Ари азын Адыгьа-Хӏабльа район дцатӏ. Ахъада абзазагӏвчва дрынйатӏ, Сосрыкъва спорткомплекс анхаща тшахьиргӏвызатӏ йгьи адамба шӏыц аухвара шакӏвшауа ййырбатӏ. Хӏреспублика шӏыпӏаквакӏ рпны йцӏыхъвахауа амшква кваква мчыта йгӏаквитӏ, агъа нацӏазгьи гӏаншатӏ. Адзыгӏвква тшгӏащтӏырхтӏ. Адыгьа-Хӏабльа апны адзыгӏв мачӏкӏ акӏвпӏ тшызлагӏащтӏнахыз, метр бжакӏла. Ужвы ауат апхьадзараква йрылахӏвузтынгьи абзазагӏвчва ргвы тынчпӏ, йауа ухӏварыквын адамба дрыбагъьатӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид ари ауыс аъаща йхъатала йырхъвыхтӏ. Апхъала кваква ангӏаджвыквылра абзазагӏвчва адзы ргӏаншуштӏ хӏва йгвыргӏвун. 50 километракӏ аурала адзы гӏарыцӏалырныс йшварагӏварата йаъан. Арчӏаджьра нхараква акъральыгӏва программа апкъ йтата йакӏвдыршатӏ. Темрезов Рашид унашва йчпатӏ ащъагӏвква зланыкъвуш мгӏващ тыбгӏа рзырчпарныс. Йащтагӏайуата Сосрыкъва аспортзал апны йакӏвшуз атшыбжьараква дрылапштӏ. Аспортсмен шӏаква йазгӏашыхъта йыззычпу зымгӏва ареспублика ахъада йдырбатӏ. Араъа йгӏайуа ачкӏвынчва йшӏазтӏхӏва ргӏатгараква удыргвыргъьушта йаъапӏ. Темрезов Рашид дзахӏбаз агвып атшпщара парк аныргӏалща йапшын администрация ахькӏьала йдырхаутӏ. Араъа хӏреспублика ахъада абзазагӏвчва дрынйатӏ. Азцӏгӏарата йбыжьгаз рнархараква гьапшымызтӏ. Азджьакӏ рырхъйара йгьи джьауап рытра ахӏатырла аунашвачпагӏвчва ралацӏара атахъын, ауи акӏвпӏта анйара йалан йапшым акъвырльыкъвхартаква знапӏыцӏугьи. Къардан Эльдар медицина нхарала дапхьарныс шимураду йхӏватӏ, ауаса ауи йдырраква йрылайырхӏара ахӏатырла химия йгьи биологияла акурсква дырхъысра йтахъыпӏ. Арыпхьарала аминистр ауи йтахъыра злайырхъйуш алшараква гӏайалхӏвтӏ. Ужвы Эльдар Черкесск апны анархъага арыпхьара квта апны йдырраква йрыцӏулуштӏ. Готов ты в Черкесске жить это время? Да, конечно. Там хороший кампус, я там был несколько раз, там сколькиразовое питание? Пятиразовое. Пятиразовое питание, хорошая столовая, спортом в свободное время можно позаниматься. Азцӏгӏараква ари атшны щардата йбыжьгатӏ. Ахъатачӏв уысква ракӏвымкӏва ажвлара йырзацакӏуа азцӏгӏара щарда йрылапштӏ. Ауат йрыуапӏ агаз кӏылгара, ажвлара шӏыпӏаква раныргӏалра, датшагьи щарда. Абаза-Хӏабльа апны йаныргӏалу аспортзалгьи йалачважватӏ, ауи гӏвысквша цӏитӏта йынхитӏ. Апхъала йкультура тдзыз дырчӏаджьын йандыргӏалтӏ. Асабиква йъацауа азал газ кӏылгӏагарныс хӏтахъыпӏ. Ауи проблема щарда гӏалцӏын йгьхӏзычпум хӏара, ауи вопрос акӏвпӏ йахӏтыз. Ну, дгӏахӏцхърыгӏушта йхӏватӏ, апхын ацӏыхъвадза зымгӏва йщаквдыргылуашта. Ауи агаз акӏвымкӏвагьи ужвыгьи ремонт тӏакӏвгьи азал рчпушта ауигьи гӏахӏайхӏвтӏ. Хӏсабиква збжьауа Ионов Рахим Абубекирович йакӏвпӏ. Акыт гӏвысквша цӏитӏта йынхитӏ ауи аспортзал. Йгвыргъьауа йцитӏ асабиква, ргвква хътӏыта, йаргьи асабиква дрызбзидздзапӏ. Акыт, ну, хӏреспублика акӏвмызтын, Ставропольский крайгьи, Москвагьи, Грознагьи, хагьи йъанымыз гьаъам хӏсабиква, йапхъахауа место акӏвмызтын, йгӏвбахауагьи, хпахауа, ну, йъацалакӏгьи место рымата йгӏайхитӏ. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия азыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏадырбауата йайситӏ хӏычкӏвынчва рыуа щардагӏвы. Абаза район Инджьыгьчкӏвын кыт йауу Хвби Беслан йазалху операция акъральыгӏва шварагӏварада рахчарала йазалху ахачвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏайырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала Жуков ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Хъвыла мобилизацияла йазалху операция йалата зхъвдаквцӏараква зырхъйауа Хвби Беслангьи СВО йалата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи хӏырладухитӏ. Йабга йызгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Абаза муниципал район ауагӏа нхартала йадгалрала аквта апны нхарта агӏаурала апшцӏгӏара апны баргвыра йанйауа ауагӏа цхърагӏара рзгӏандыршитӏ. Йапшым апрограммаквала ръачӏвагӏдырра йаладырхӏырныс апхьара йырщтийитӏ, психология цхърагӏара йазыбжу йдтӏрадзитӏ. Асквш 2023 ахъа угӏалагата нхарта змам уагӏа 77 тшгӏарзынадырхатӏ ари аквта ачӏвагӏгӏвчва. Асквш йапхъахауа ахмызкӏ рпны 49 дзыгӏв нхарта йаладыргатӏ. Ари аквта ачӏвагӏгӏвчва йаназаману арайон абзазагӏвчва йхвиту нхара тыпта йаъаквула ахабар ддрадзитӏ, йапшым анархъага программаква йрыхьадыргӏвазитӏ. Нхарта дъайчӏву рпхьадзара йаларымцӏаскӏва хӏреспубликала, хӏкъральла нхара тыпта йаъакву йахьадыргӏвазитӏ. Алшараква йырзаман бызхьзу нхарта аларгарала айармарка йалалырныс тахъыра зму зымгӏва драйгвитӏ. Июнь 23 йжвабахауа сахӏат йалагауата Черкесск апны йтагылу Северо-Кавказская государственная академия апны Всероссийская ярмарка трудоустройства «Работа России. Время возможностей» акӏвшуштӏ. Ауи атшан йапшым анхараква азлуштӏ. Ауагӏа йнадгылуа шабгу аспециалистква швабыжта йгӏарцхърагӏуштӏ. Азцӏгӏара кӏара рымазтынгьи джьауап тамам гӏарыртуаштӏ. Ауи атшан нхарта змауа, нхарта змата зынхарта зпсахырныс зтахъу, йапхьарныс зтахъу швабыжта йрыдынхалуаштӏ. Айармарка швабыжта магӏны ду амапӏ. Ауи йнадгылуа шабгу закӏылагьи йгьайгӏвыджьхуашым. Хуна Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Нижний Новгород апны «Многонациональная Россия 2023» зхьзыз афорум акӏвшатӏ. Ари афорум йалан Россия арегион щарда йгӏартыцӏыз 152. Ауат йрылан Алашара адкӏылара абзихагӏвчвагьи Хуна Русалина йгьи Быджь Назир. Хымшкӏ руацӏа йакӏвшаз алекцияква, айчважвараква, абадырраква зщардаз афорум йалаз йацзакӏыта йырхъйачӏву азцӏгӏараква рырхъйара уылзыршауа регионал швабхамдарала йырчвын. Ари афорум апны Быджь Назир Алашара адкӏылара анхара дгӏаквчважватӏ. Апрезентация архьарат арегионква йгӏартыцӏкваз зымгӏвагьи йджьарщатӏ. Ауи мгӏва тамамла хӏшымгӏвайсуа гӏанарцӏабыргитӏ, йгӏаликӏгӏитӏ Быджь Назир. Алашара йхӏчпауа, йшгӏадыруагьи, ари асквш юбилейпӏ Алашара ахъазла. Ауи зымгӏва рахӏварныс хӏтахъын йгьи йгӏабарныс ахьауа ауагӏа шаъакву, ахьауа организацияква шаъакву хӏапшныс хӏтахъынта, ауат зымгӏва хӏзычпатӏ. Йгьи хӏзыгӏарбатӏ, ахьнатгьи тшадхӏырдыртӏ, даргьи йыргвапхатӏ. Хӏорганизация йауа ухӏварыквын, хӏзазыркӏыз организацияква ауагӏахъа руысква, рызцӏгӏараква зымгӏва зчпаквауа, вот, Алашара апшта зджьакӏ гьрымам ахьа субъектква. Алашара ахъазла йхӏвакваз, йхӏчпакваз, йхӏчпушгьи зымгӏва йыргвапхатӏ. Йыргвапхан ауаъа йчӏвакваз апхӏвыспаквагьи ахъацӏаквагьи йчӏвакваз зымгӏва. Абаза бызшвала тӏакӏв умчважвума рхӏван йгӏасхӏван, абаза бызшвалагьи тӏакӏв хӏчважватӏ, йыртыргӏатӏ хӏыбызшва, йрымаджьащахъвын аджьакӏ абазаква рыхъазла йыргӏахьатӏ, аджьакӏ гьрымгӏахьазта йрахӏхӏватӏ йхӏмагӏну, хӏъау, йхӏчпауа, хӏзычпауа, йхӏчпушгьи. Араса уара ухъатала ари апш чӏвырхъа атупӏ, щта ауи апш магӏны змаз афорумгьи уалахъвхатӏ. Ауи айхӏатагьи абараса хӏадкӏылара Алашара ахьызлагьи швгӏачважватӏ, йамагӏнызгьи йахьишвыргӏвазатӏ. Уара ухъатала ауи магӏныта йамайа? Са сыхъазла ауи хъвдаквцӏара дупӏ. Йауа ухӏварыквын, сара гӏвысшвакӏ сита салапӏ Алашара. Ауи гӏвысшвалагьи йхӏзычпуз, йхӏзлакьуаз зымгӏва аволонтерква рзыхӏчпан. Ужвы гӏвысшвакӏ цӏыта йангӏауархӏвуа асхъан джьара уцата хӏадкӏылара Алашара ахъазла закӏ йраухӏварныс, йрадурбарныс йгьйызгвапхатӏ щта. Ауимкӏвагьи йбасхӏвитӏ жи, ауи йанрахӏхӏвуаз асхъан, йанрахӏхӏвуаз Алашара ахъазла азцӏгӏара ангӏалагаз асхъан зымгӏва йазцӏгӏаз ауи акӏвпӏ. Ауи зымгӏва швпитӏ рхӏватӏ, ауаса ахча абаъажвгва рхӏватӏ, ауи зымгӏва учпара ахъазла щта. Ауадыргӏвана Муса Хабалевич Экзеков йыхъазла йрахӏхӏван, йрымаджьащахъвын ауи чвгьата. Щта ауат зымгӏва йббума йшу, дара йырчпаквуа зымгӏва, ауи асквш зымгӏва йырчпаквуз йрархӏвны зымгӏва йырдырбарныс ртахъыпӏ. Йхӏчпа, саргьи счпа щта. Аурышвква рхӏваща обмен опытом. Ауаса Алашара ужвы йъанадзаз, йырчпауа, йырзычпауа ахьани акъральква ужвыгьи йгьрымчпастӏ, йгьнамдзастӏ. Йгӏауахварквын ауи «Походы по следам махаджиров» зырхӏвауагьи, ауи «Фестиваль народа абаза» зырхӏвауагьи, ауи «Абазинские игры», ауат зымгӏва ужвыгьи уаъа йгьнамдзастӏ. ауат йыргвапхатӏ, йырчпарныс ртахъыпӏ, ауаса цхърагӏара рымазар ртахъыпӏ. Ауаса хӏа цхърагӏара хӏымапӏ, Муса Хабалевич Гзеков йакӏвпӏта, ауи йыхъазла тшыткӏгьи хӏхӏватӏ, тшыткӏ ауи йыхъазла ймагӏну, йчпауа. Щта Муса Хабалевич Гзеков Алашара адкӏыларагьи дгьахъада заджвыкӏым, йгьи парламент апынгьи двице-спикерпӏ, йгьи профессорпӏ, меценатпӏ. Ауат зымгӏва йшпазидыкӏылуа рхӏвита, йзычпитӏ, йзычпитӏ. Йанитахъу, агӏвычӏвгӏвыс йанитахъу асхъан йзычпуштӏ хӏва сазхъвыцитӏ саргьи. Йара йтахъыпӏта Муса Хабалевич Гзеков йчпитӏ зымгӏва. Ачважвара хӏаналгаз асхъан ауи зцӏгӏарата йхӏырдзаз, ауи йжымчхӏахута йанхӏдырбаз асхъан, уадыргӏвана даргьи йанырхӏваз асхъан, хӏа ауи апш гьхӏымам йанырхӏва асхъан, азгвынгӏвытӏ Алашара ужвы йъагӏадзаз щардадза йгӏачпатӏ, йгӏачпитӏ, йгьи йгӏачпушын расхӏвуаз асхъан, абас ажва гьрымахым, йызрыхӏвуаш йгьзымхӏвахуазтӏ. Йцӏыхъвахауатагьи, Назир, абар хӏызквчважваз Алашара адкӏылара сынчӏвагьи 10 сквша ахъыцӏитӏ. Йазутахъйа? Хӏуагӏахъа йырзутахъйа? Хӏуагӏахъа йырзыстахъу йанакӏвызлакӏгьи йапхъахауа гыларта хӏымата, Алашара общественная организациямкӏвагьи спортгьи, культурагьи, хӏыбызшвагьи хӏзыхчауата, хӏыбызшва чвгьата йхӏахьипӏ йанырхӏвауа абазаква гьгӏазгвынгӏвхуам, йауаухӏварыквын, хӏыбызшва йшхӏахьу акъабардиква йырхӏварагӏатӏ, акъырчаква йырхӏварагӏатӏ, аныгӏваква йырхӏварагӏатӏ. Саргьи абар ужвы йбасхӏвуш ужвы бжьыта счважвауата йгьсзыхӏвушым. Ауи са сгвыхьрапӏ ауи. Йсзымчважвауа ауи датша зцӏгӏарапӏ, ауаса хӏыбызшва хӏдыруата, хӏзылачважвауата, хӏзгӏвадата, хӏуагӏахъа згӏвадата, йанакӏвызлакӏгьи апхъагыларта хӏымата йхӏаъазтӏ. Йауаштӏ, Назир, апхъахьылагьи адахӏвраква щардаз узгӏвадахатӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Уахьчӏва, июнь 22, адгьыл ачвапсаква зрыкӏьазызыз абашта айсра ду ангӏалагаз мшыпӏ. Хӏуагӏа рыхъазла ауи ахъмаштылри агвмачӏри йрымшпӏ. Уахьчӏва дгӏахӏгвалашвахра хӏтахъыпӏ ажвлара уысынкъвгагӏв, арыпхьагӏв, аспорт адгалагӏв Агвыз Александр Нарыкь йпа. Сынчӏва, май 5, ауи сквшы 100 йхъыцӏуашын. Агвыз Александр уахьчӏвала дхӏылахмызтынгьи, ауи йгӏамидаз, хъацӏарала, фыррала йырчвыз йбзазара мгӏва швапхата йыззалуаш йгьабанпаракӏым. Ауи Кавказ угӏалагата Берлиндза айсра шабгу амидатӏ. Йачӏва къапщы орден «За отвагу», «За взятие Берлина, Кёнигсберга», «За победу над Германией» амедальква дырныкъвгагӏвын. Агвыз Александр Нарыкь йпа абашта айсра агӏан хӏпсадгьыл ахчара йазгылыз афырква дрыуапӏ. Ауи дчкӏвынайдзата аркъврльыкъвхара дызшӏыртӏ. Гвымкыт йауаз Агвыз Александр айсра мгӏва Кавказ ашӏыпӏаква рпны йджвыквицӏан Берлиндза днадзатӏ. Йапхъахауата дызлаз айбащра асквш 1942-хауа август 18 агӏан Моздок къала ацхъа йакӏвшатӏ. Ауаъа йгӏашӏарышвта Кавказ шабгу гӏамидатӏ, Краснодар край апны дайсуата ахвыртагьи гӏайхьыдзатӏ. Данбзихах амщтахь Буйнакск апны айсра училище апхьара дырщтитӏ. Апхьара даналга 43-хауа асквш агӏан ахысыгӏвчва рвзвод даунашвачпагӏвта афронт дхъынхӏвыхтӏ. Ауи 49-хауа гвардия дивизия дыркомандирын. Агвыз Александр Украина, Белоруссия, Польша гӏазырхвитуаз дрылан. Ауи йайсра мгӏва шакӏвшаз дгӏаквчважвауата хӏтелерадиокомпания афонд апны йгӏахчахаз йгӏагвалашвахраквакӏ чвгватра рзынахӏырхитӏ. В 43-м году, 19 августа, по заданию командира полка я возглавил группу, оставшуюся группу в полку. Асквш 1943-хауа август 19 агӏан хӏкомандир хъвдаквцӏарата йгӏасыквицӏатӏ аполк йауата йгӏанхаз агвып унашва рхъсцӏарныс. Хачӏвыта хӏпахь йгылаз Сталин къала, ужвы Донецк хӏва йызпхьауа, алагъь шӏыпӏаква хӏыргвыквсырныс. Ауи тлахан йгӏашӏарышвта Украина шабгу айбащраква срылата йгӏамыздатӏ. Йащтагӏайуата йпщбахауа Украина афронт аполитунашвачпагӏвчва пщымызкӏла аполитнхагӏвчва ъадрыхӏазыруаз акурсква сырщтитӏ. Апхьара саналга 44-хауа гвардия ахысыгӏвчва рдивизия полк сакомсоргта сдыргылтӏ. Ауи дивизия срылата Берлиндза снадзатӏ, айсра салгатӏ. Я эти курсы закончил, был направлен в должности комсорга полка в 54-ю гвардейскую стрелковую дивизию. С этой дивизией я дошёл до Берлина, закончил войну. Абашта айсра ду йалата хӏпсадгьыл, хӏадгьыл цри гӏазхчуз асолдатква мильуанпхьадзара йнадзун. Ауат дасузлагьи айбащра чӏвыхьква, апшцӏасра хӏылъаква йгӏарылсра атахъхатӏ. Хӏсолдатква хъацӏарата, фыррата йгӏадырбаз акӏвпӏ ахвитра амгӏва хӏаззырцаз. Агвыз Александргьи зщала айгӏа йыргӏазраргвануаз афырква дрыуапӏ. Кавказ угӏалагата Берлиндза айсра мгӏва гӏамидатӏ. Ауи хъацӏарата йгӏайырбаз ахъазла Айачӏва къапщ аорден, «За отвагу», «За взятие Берлина», Кенигсберга, «За победу над Германией» амедальква гӏайквнадыргатӏ. Агвыз Александр йанакӏвызлакӏгьи йхъала дуун хӏкъраль ахчара дъазгылаз. Хӏуахьчӏвачӏви мамыр бзазара аныслаз зхъа щтӏазцӏаз, зкъару йамайгьдзаз асолдатква хӏхъаштылырныс хвитнагӏа гьхӏымам. Йгьхӏымам хвитнагӏа ауат рщала йхӏзыгӏатыргаз амамыр хӏалахъвмарырныс. 11-хауа, 10-хауа аклассква йгӏарылгаз ачкӏвынчви ахӏвсси архъвыхраква ркӏра йалгатӏ. Ауат ужвы дасу йгӏалихыз ачӏвагӏгӏацӏгартаква ршвъаква рыртуаштӏ, апхьара йыцӏалуаштӏ, йызланхуш, рбзазара апны йгӏарыхъвахъуаш ачӏвагӏа тшазырбжьуштӏ. Къарапагва кыт Владислав Ардзынба йыхьыз зхъу апхьарта 10-хауа класс йгӏацӏцӏхуа ачкӏвынчва дыруазаджвыпӏ Кӏвращын Казбекгьи. Сазхъвыцуан 11-хауа класс салганыс. Дана тӏакӏв сазхъвыцхын, мирата 10-хауа класс салгата рыцӏа бзи йызуштӏ. Щта апхьара уабацаныс угвыгъайа, сидрума, ушвъаква агьиква йабарутуаш? Сшвъаква рыцӏа йырзыстуаш судья. Юрист ачӏвагӏа уапхьушта, угьауми йшсгвынгӏвуала? Ауи ареспублика утыцӏуашма, момкӏва рахӏа хӏпны уапхьушма? Араъа сапхьуштӏ, хӏпшыхпӏ йшцуш. Йара ари 20 сквша руацӏала уапхьаща шпаъаз, сидрума, рахӏа бзи йубуз йагьиуаз йхӏахьыргӏвазыстӏ. Ари 20 сквша бзидздзата сапхьун, 5 гӏазгуан, рыцӏа са сыхъаз йбзийыз математикан. Ауи уарыпхьагӏв бзита йшвгвынлыргӏвуата, сидрума, ушпахънах математика? Бзи шпауба? Математика мирата йгӏаснаттӏ, йсгвапхун йсчпарныс, арыпхьагӏвгьи Альамат зымгӏва йгӏахӏалхӏван. Йшпаубауа шварыпхьагӏвчви щти швкласс уыгӏвзачви, швашӏашвалушма, ауаса швабабалушма сквшыкӏ апны рхьарат йшырчпауа апшта, сидрума, агвалашвахраква алата гьита, йшпаубауа? Сазхъвыцуа хӏашӏашвалуштӏ, хӏа хӏкласс йанакӏвызлакӏгьи зымгӏва хӏдынан, хӏабаркӏын, хӏайчважвун, йанакӏвызлакӏгьи зымгӏва хӏыцыта йхӏчпун, хӏабабалуштӏ. Казбек, ари хӏбзазара апны рыцӏа магӏны змата, рыцӏа араса йхъадата уара ухъатала йубауайа, йупхьадзауайа? Са рыцӏа хъадата йспхьадзауа стгӏачва акӏвпӏ. Тгӏачвала акӏвпӏ зымгӏва злаучпауа. Узгӏвадахатӏ, атгӏачва апны азазаъащаква, ауаъа хабзата, цӏаста йщаквгылу ауат рынкъвгара, рнардзара, ауи апхъа йуыргылитӏ, ауи акӏвма? Щта. Ауаъа рыцӏа бзи гьаъам. Казбек, ари укытчкӏвын щта, ари уцри кыт Къарапагвачкӏвын, бзибара азуымазапӏ, ауи гвынгӏвырапӏ, ауаса йазутахъйа рахӏагьи йпшдзахара, йкъагӏахара ахъазла? Хӏкытчкӏвын Къарапагва чвгьата йпшдзапӏ, араъа щарда убуштӏ, йхвыцызтӏ хӏва. Йстахъыпӏ ужвыгьи щардата памятник культуры дыргылуата, дом культуры йгылазарквын йауашын. Бзидздзазлушын зымгӏва. Казбек, абари уара уыквлагӏвчва, уахьчӏвала апхьарта йгӏацӏцӏхуа арса абзазара амгӏва йдуу, йлашару абзазара мгӏва швыквылуашта, узларайхӏвахӏврйа, йырзутахъйа уи уыквлагӏвчву ачкӏвынчва, ахӏвсса? Йрасхӏвуш ауи акӏвпӏ: зынгьи йшвымхъвымгвыргӏван, зымгӏва бзи йызлуштӏ, йшыжвдыруа апш йшвчпа зымгӏва, йанакӏвызлакӏгьи ахӏбачва шврыздзыргӏвы. Ауат гвымхара гьгӏашвархӏвушым. Йгьи уцри арыпхьагӏвчва, уцри апхьарта арыпхьагӏвчва йраухӏврызйа тшырзынауырхауата? Аллахӏ дшвзыразхатӏ хӏва йрасхӏвуаштӏ, ари 20 сквша хӏыцта йгӏахӏархӏвдзаз, йгӏахӏцхърагӏаз зымгӏва. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Хӏызту агӏамта пхныпӏ. Ауаса йанаъазара апхьара уысква алзыргаз асабиква апхын пшыхьпшычви ахӏауа цкьи рыгвква рындырчвгӏитӏ, алагерьква рпны тшпсырщитӏ. Къарапагва апхьарта йынхауа «Пстӏацыра» чкӏвын зхьзу алагерь апны сынчӏва саби 32 тшпсырщитӏ. Йджьащахъву рымшква рпны аба штайсра ду афырква рыквчважвара гыларта ду ддыркӏитӏ. Ари азынгьи алетчик Валентина Гризодубова лынцӏра шакӏвшаз, Совет Союз афыр хьзы згӏалквнадыргаз алырха ларцӏун асабикви абжьагӏви. Уадыргӏвана гӏальаматра злу асабиква бзидздза йырбауа, гвып-гвыпла йагӏвшшата, агалстук чӏыхвкви къапщкви рхъвмарраква, уарадхӏвараква, суратхӏвараква аквдыршитӏ. Згьагьара йгӏаншауа джьащахъвара ду аззыму, азцӏгӏара щарда зхъайту асабичкӏвынква йыргӏвуа асуратква рапшта рбзазарагьи швыгазигӏвала йалалкӏкӏгӏитӏ. Шахмат асра абзибагӏвчва дырлапӏ араъа алагерь апны тшпсщара згвапхадзауа Дамиргьи. Хвбагӏвацала угӏалгатӏ йшухӏвауала, гвыбзыгъа рчӏвачӏва. Ужвыщта атшпщараква апхын гӏадза, дамара, пшыхь-пшычв, швгвква ншвырцәгӏуштә алагерь угӏайтӏ. Бзи убума араъа алагерь? Йшвдрычпахуа, йшвдрычпахуа йара? Хӏангӏайуара тӏакӏв хӏчӏвитӏта время анадзара, зарядка хӏчпитӏ, уадыргӏвана хӏцитӏта хӏчитӏ, обратно класс хӏнашылхитӏ. Уадыргӏвана через время спортзал хӏцитӏта ауаъа хӏхъвмаритӏ, хӏчитӏ и площадка хӏцитӏ, апахь ауаъа хӏцитӏ, во двор. Дамир, йшсгвынгӏвызла, уара шахмат асрагьи бзидздза йубитӏ, ауи гьакӏвымма? Щта. Уызбжьада йара шахмат уасырныс? Мурат Ахмедович, ауи хӏа хӏфизрукпӏ. Са йара шахмат йалаздыргӏауа закӏгьи гьаъам, арса рахӏа йхъаду зджьакӏ сумырбума, Дамир, йапхъахауа ачӏвырхъа учпара ахъазла араъа тӏакӏв сахьыргӏваса, са закӏы гьалаздыргӏум, Дамир. Абар ари пешкапӏ. Ну, закӏ клетка йцитӏ. Адына аместаква йгылазтушын, и на два клетка йцитӏ. Ну, ара йгылазтуз. Абараса уцузтын, и всё, угылапӏ. Вот ауи, к примеру, абараса дцан, уаргьи йауашма ара уцан. Вот тшы, ауи буква Г-ла йцитӏ абарасата. Королева. Ауи вот абарасата йцитӏ, абарасата, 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 абарасата. Абараса уыргылитӏта, йутахъызтын щтахьлала йцитӏ. Дамир, араса зынла са йсгвынгӏвыпӏ гьсхӏвум, ужвыгьи арса пхьара сахӏатквакӏ сузгӏайра атахъыпӏ, тӏакӏв субжьара ахъазла. Йауашма, хӏагвынгӏвума? Лагерь у нас открылся 6 числа, 6 июня. Вот, деток очень много в этом году. Хӏлагерь июнь 16 йгӏахъхӏтӏытӏ, асабиква щардагӏвыпӏ сынчӏва, 32 йнадзитӏ. Зымгӏвагьи йыргвапхадзауата йгӏайитӏ. Атшрычӏвайраквала хӏалагитӏ хӏыщымта, уацӏыхъван ачараква. Асабиква ахъвмарраква бзидздза йырбитӏ, йхъыпитӏ, йнагӏвгӏагӏвитӏ, аклассква рпны щардала Россия афырква хӏгӏарыквчважвитӏ. Мчыбжьыкӏ апны асабиква гӏван, абассейн йгӏгитӏ, гвыпкӏ зны, гвыпкӏгьи датша мшкӏы. Йацы Черкес къала атшпсщара парк йгӏгатӏ асабиква. Швабыж йыргвапхадзатӏ, ахренаква йрыквчӏван, пиццагьи рфатӏ. Йгӏапсата, ауаса йраздзата хӏгӏайхтӏ. Ачарта апны асабиква швабыж хъгӏата йдырчитӏ. Асабиква сабап злу ашвыркви уатралыцӏкви рыгымхауата, хъгӏата ргвква йазгӏайуата йчара ахъазла анхараква бзита йадыргалитӏ. Амацӏаугӏвчва сабикӏгьи дымламщщиуа акӏвымкӏвагьи закӏы шгӏатармыжьуаш апшта арызкъква дырхӏазыритӏ. Чвгьата йыргвапхауата йчитӏ, фруктква, овощква йатахъкву рыхӏтитӏ. Ацӏайквагьи йыргвапхитӏ, лагерь ргвапхитӏ, афачӏвы ргвапхауата йчитӏ. Хӏаргьи акыт ацӏайква мачӏпӏта, рзы ашкол йгӏайуа, алагерь йгӏайуа ацӏайквагьи мачӏпӏта, зымгӏвагьи хӏа йхӏчӏвыкӏ йапш йхӏырчитӏ, зымгӏвагьи бзи йгӏбитӏ. Ари атшпсщара лагерь апны абжьагӏвчва асабиква акомпьютер хъвмарраква, интернет йгӏакъвырдата апсабара йшазаргванырчӏвуаш йащтапӏ. Араъа асабиква нкъвакъвраква рзадыргалитӏ, агӏамдараква йдырцитӏ. Ацӏайква йыргвапхитӏ, рчарагьи бзипӏ. Спортзал хӏхъвмаритӏ, апахь хӏхъвмаритӏ, ацӏайква тшпщара йцитӏ, адзыжь хӏцатӏ мшкӏы, йыргвапхатӏ, ну, тшыркӏвабаныс гьауам ауаъа, йахьчӏва тшкӏвабара йцуштӏ абассейн, ацӏайква щарда цӏита йазпшитӏ. Апахь хъвмарраква рпны топасрала, хъыпарала, гимнастикала дасу ръазараква гӏадырбитӏ, йанкъвакъвитӏ асабиква. Йымкӏчӏву арат ахвыцква абзазара йазгӏашыкъта, йхътӏу йцкьу ргвычкӏвынквала ауи йайгвыргъьауа йакӏвыргашитӏ алагерь апны ртшпсщараква. Уадыргӏвана, сентябрь азакӏ, йызкьазу апхьара сквшы къару абгала йшджвыквырцӏахуаш апшта. Хуна Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлухӏнатра лхӏыргитӏ, аканал ачвшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 25-дза йпхуштӏ, ацха пхара 10 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа пхара градус 25 йнадзуштӏ, ацха пхара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа пхара градус 24 йнадзуштӏ, ацха пхара 12 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ.